Część Boże, wyrazy współczucia dla tych, którzy cierpią straty, także w moim kraju, wyrazy uznania dla tych, którzy spieszą z pomocą. Ale jest rzeczą szczególnie ohydną, że ludzkie cierpienie, część z państwa tu obecnych, cygodnych, cepów, mepów, wykorzystuje do powtarzania mantry, kwazji religii klimatycznej. Jest obrzydliwe, że politykujecie w tym kontekście. Tam cierpią ludzie, a wy powtarzacie, że trzeba tych ludzi jeszcze bardziej docisnąć zielonym ładem, niebieskim ładem. Precz, precz z tą polityką, precz z eurokołchozem. Niech żyją wolne narody, które dadzą sobie radę i żadna powódź nie będzie im straszna, jeśli nie będą zalewane doktryną eurokołchozów. Wczoraj przez Thank Wysoką you. Izbę przewinęła się cała parada Napoleonów, którzy wybierali się na Moskwę, Thank Edisonów, którzy lepiej od przedsiębiorców wiedzą, jak robić interesy na energii, a dziś mamy paradę zaklinaczy deszczu, szamanów, którzy sądzą, że wpłyną na klimat. Dziękuję za uwagę.